Salta tú también, güey. Vi como... Se cortó una llamada. Súbete mejor a mi coche.
se me se hace que debes que estar alejado del tornado. Ahorita, o sea, si estamos cerca del tornado, te debes que alejar porque el tuyo no se puede, ¿cómo se llama? Desplegar. No, vete. No, vete. No vas a poder. ¿Cuánto dinero dices que tienes? ¿No te puedes, aunque sea, comprar el Dominator 1? Digo, el Dominator 1.
Toribe. Galing. No manches. ¿Qué pasa, pa? ¿Por qué no cambian el nombre? Ay. Ya, no manches. ¿Qué, güey? Es que ¿Qué? estoy grabando con un video. Ah, ¿estás grabando, güey? Pues sí, pero... ¿Y yo cómo sé, güey? ¿Estás viendo esto? Esos son los minutos de grabación, ¿eh? ¿Cómo que yo todo tonto, güey? ¿Cómo que yo todo tonto, güey? Se baja la bestia, güey. Toribe. Déjala. Así no la mata a ti. ¿Cómo tratando, güey? Si no te mata tan, no la voy. Toribe. Ay, Tonaro.